Wan beat Anthony Joshua. Joshua. All right. I'm still waiting for you. I believe that the message that I deliver have reached to you. I'm waiting for you. Just give me the dates. Give me the dates. I gonna show you. Me, FBI, I will put you down in two round, in second round. I gonna put you down. Omo, this man na superpower o. Okay, guys, e don set o. E don set. So what? Wait o, wait o, wait. For say make we compare this guy and Anthony Joshua, eh? Oga, you fit beat Anthony Joshua? You say in under two round, you go take Anthony Joshua down. I like people wey dey make mouth o. Me, I know say you just be attention seeker. That's number one. And then number two, there's no way. Even if say five round sef, say you go put Anthony Joshua down, but you dey say two round. You dey say two round. Na so this guy make mouth, wetin I call am, Francis Ngannou. Francis Ngannou na person wey be say I like e fight, I dey support am. Since when e take show himself say e wan fight Anthony Joshua, then I give up on him. I give up on Francis Ngannou. Understand? I give up on Francis Ngannou. I give up. So now, Francis Ngannou and Joshua enter ring. They enter ring. Before you know, bam, under two round. Under two round, na Anthony Joshua show Francis Ngannou shege. Come dey wobble, wobble, wobble. If no be small thing say they hold Anthony Joshua, eh? Francis Ngannou for dey use e tongue take dey lick ground, go dey lick that ground for there. Now you say you wan come out, wan come challenge Anthony Joshua. I wish you success. I wish you success. I know say you grab, but you get body. You have body, your body is built up, you get good. No be by to talk something for mouth, it's not by to say something in your mouth. No be im dey happen if you don dey inside that ring o. If you don dey inside that ring, you dey punch tire, dey punch bag, dey show, flex your muscle. Because those one now no be human being wey go fit return the punch back. At least e get some kind things, there's some kind things wey e be say you need to put yourself to wan do, or you need to say yes, you wan do. But no be person like Anthony Joshua say you wan go fight am. No na, five round you no fit do anything. Five round you no go fit do anything. E go beat you blind. If you dey say Francis Ngannou now, na still manage o, you no fit even, you no reach Francis Ngannou level. If you say Francis Ngannou, manage. No say Joshua. No look Joshua say before when Joshua go grab, come get body wey fight to take that guy wey get fat body. That grab, e no help Joshua. Now when you come choose to reduce, get your normal small muscle. You fit dey throw all your punch and wings. No be say you go grab, if you come grab pump, you no fit dey throw power again. You cannot be, you no fit dey throw punch because all your muscle don too tight. Na be wetin still worry Francis Ngannou, feel that he has muscle. That muscle go make you weak, you quick dey even dey tire. But get small muscle, get fitness wey you fit take dey flex also all your muscle around. You know? So, hope this your video get to Anthony Joshua so that make your dream come true. But if you still dey dream, keep dreaming, man.